Wel, bore da i bawb ohonoch chi, a Pasg hapus iawn i chi i gyd. Mae hi'n hyfryd yn gallu meddwl bod hi'n Sul y Pasg eto. Y Sul Pasg sydd yn gwneud y gwahaniaeth, be ddigwyddodd ar y Sul yma, sydd yn gwneud y gwahaniaeth i bob Sul arall hefyd. A dydy'r ffaith yn bod ni yn ein hamgylchiadau fel y gyrydau ni yn gwneud dim gwahaniaeth i'r ffaith bod hi yn Sul y Pasg a bod ni'n gallu cofio bod yr arglwydd Iesu wedi gyfodi yn wir a bod o hefo ni eto. Fel arfer, mi fydden ni ar Sul y Pasg yn gweld y wawr yn torri, ac efallai bod rhai ohonoch chi wedi gweld y wawr yn torri bore yma, ac wedi rhoi diolch am y dydd newydd yma. Dyn ni wedi bod blynyddoedd a fu ar Bryn y Beili, ar sgwar Daniel Ioan, ar ben moel neu yn bwlch pen baras, beth bynnag. Ac na'n comentio ddeitha'n sbyd ar y camera, ond mae'r camera ar yr emyn. A dyma di'r emyn yma gennon ni, a dyn ni'n mynd i ganu hon i ddechrau yn hoedfa. Fe dorodd y wawr, nantlai sydd yn sôn am y wawr yma'n torri. Sancteiddiau'r dydd, fe ddryllwyd yr iau, mae'r cadarn yn rhydd. Fe gododd y ceidwad boed moliant i ddiw, fe goncrwyd marwolaeth, mae'r Iesu yn fyw. A dyna neges ni bore yma, ydy bod Iesu yn fyw, ac felly does dim angen i ni fod yn alarus mwy. Mi allwn ni ddeud wrth Seion, alarus a gwyw, am sychu ei dagrau, mae Iesu yn fyw. Battery 90%. Wel, ardderchog, diolch yn fawr am gael canu yn y fan yna, am sychu yn dagre, mae Iesu yn fyw. Ac dyn ni yn byw mewn byd sydd â llawer o'i le yna fo, sydd â thristwch yn perthyn iddo fo, ond sydd angen gobaith heddiw fel erioed. Ac does gennym ni ddim mwy obaith i'w rannu na bod yr Iesu yn fyw a bod o'r rhannu fywyd hefo ni ac yr rhoed ei holl fendithion i ni, bywyd newydd ynddo ef. Rwan te, dyn ni'n mynd i symud yn blaenau, cael darlleniad i gochwyn, ond na i gael gair bach y weddi cyn i ni glywed Francis a Bryn, diolch iddyn nhw, yn darllen o Ioan penod 20 ynglyn â'r hanes yna fo Mair Magdalen. Ac mae Mair Magdalen yn mhob un o'r efengylau, hi sydd yno wrth y bedd, mae hi'n glynu wrth y bedd yna fel neb arall rwsyd. Ac mae'r merched eraill o'i chwmpas hi i gyd amrywiaeth ohonyn nhw. Ond Mair, mae'n sôn am Mair, ac mae Mair drwy dagre yn edrych ar y bedd yna. Dowch i ni gael gair bach o weddi.
O Dduw ein Tad, dyn ni'n diolch i ti am y bore newydd a'r dderchog yma, y sul newydd yma, sul yr atgyfodiad sydd yn gwneud y gwahaniaeth i gyd i bob sul ac i bob diwrnod arall yn wir, oherwydd yn bod ni'n cael cyhoeddi dy fod ti eto yn fyw yn ymplith ni. A dyn ni'n diolch i ti Arglwydd am dy drigared teg ato ni, yn caniatáu ni weld sul fel hyn hefo'n gilydd drwy'r cyfrwng yma. Diolch i ti eto Arglwydd, fod ti'n parhau i rannu dy gariad ac i rannu dy fendithion hefo ni. Ac wrth i ni ddod at yn darllen o thair, dyn ni yn gofyn Arglwydd i ti'n cysuro ni'ne hefyd yng nghanol pob tristwch, pob gofid, pob ofn Arglwydd, pob dagre falle sydd wedi cael ei tywall yn ddiweddar ac sydd yn dal yn dristwch yn ymplith ni. A dyn ni yn gofyn i ti lefaru gair dy hedd. Dyn ni'n gofyn i ti'n tynnu ni ata ti dy hun, i ni droi yn wyneb ata ti Arglwydd, i dy weld di yn sefyll yn fyw o'n blaenau. Ac o'r dair i ni, mae'n bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist. Amen. Rwan te, mi gliwn ni'r darlleniad gan Francis a Bryn. Ioan 20, adnodau 11 i 21. Iesu yn ymddangos i fair Magdalen, ond yr oedd Mair yn dal i sefyll felly neu'r bedd yn wylo. Wrth iddi wylo felly, plygodd i edrych i mewn i'r bedd, a gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Ac meddai rhain wrthi, wraig, pam yr wyt ti'n wylo? Atebodd hwy, a maent wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd, ac ni wn lle maent wedi rhoi i orwedd. Wedydd i ddweud hyn, troes yn ei hôl, a gwelodd Iesu yn sefyll yna, ond heb sylweddoli mae Iesu ydoedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam yr wyt ti'n wylo? Pwy yr wyt ti'n ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dwedodd hithe wrtho, os mae ti, syr, a cymerodd ef, dwed wrthyf lle rhoddais ef i orwedd, ac fe cymeraf fi ef un gofal. Meddai Iesu wrthi, Mair, troes hithe, ac meddai wrtho yn iaith yr Iddewon, Rabwni, hynny yw, athro. Meddai Iesu wrthi, paid y glynu wrthyf oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr a dwed wrthynt, a rwyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi, fy niw i a'ch diw chwi. Ac aeth Mair Magdalen i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion, a rwyf wedi gweld yr arglwydd meddai, ac eglurodd ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Iesu'n ymddangos i'r disgyblion. Gyda'r nos y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, yr oedd y drysau wedi ei cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofn i'r Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd, llawelychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi. Fel y mae'r tad wedi fanfon i, yrwy fi hefyd yn ei chanfon chwi. Diolch yn fawr iawn am yr darlleniad yna. Ioan 20 yn sôn am yr atgyfodiad. Y dechrau mae Mair yno, ac yma hi yn gweld y bedd gwag ac yma'n mynd i ddweud wrth rai o'r disgyblion eraill, a mae Pedr ac Ioan yr rhedeg yno. Mae Mair yn dod yn ei hôl wedyn i weld ac i lynu wrth y bedd gwag yna yng nghanol i dacre a'i thristwch. Ond mae pob peth yn newid oherwydd yr hwn mae hi yn ei weld. A bod hi yn cael profi, bod hi yn cael gwybod bod yr arglwydd Iesu yn fyw.
A dyna di profiad yr emynydd Thomas Jones, wrth iddo fo adleisio yr adnod yna sydd yn nghanol llyfr Job, llyfr digalon, llyfr hir, llyfr sydd yn trio mynd i'r afael hefo pam fod pethau drwg yn digwydd yn byd ni. Ond mae Job yn gwrthod melltithio Duw, yn gwrthod roi'r gorau iddi. Mae o'n dal i lynu wrth yr arglwydd. A Job ei hun sydd yn cael dweud y geiriau yna, mi o'n fod fy mrhynwr yn fyw. Thomas Jones, 200 mlynedd yn ôl i Lenni yn marw felly, wedi bod yma yn yr Wyddgrug, yn Rhuthun ac yn Nimbych hefyd. Mae'n rhai pobl yn ei alw fo'n Thomas Jones Dimbych, ond mewn gwirionedd, fi'n byw yn yr Wyddgrug yn hirach nac yn Nimbych. Wedyn mae gennym ni eitha perchnogaeth arno fo yn hunain. Dowch i ni ymuno i ganu 547 mi o'n fod fy mrhynwr yn fyw am prynodd a thaliad mor ddrud fe saif ar y ddeiar gwir yw yn niwedd holl oesoedd y byd. Ised ar gwyled fy ngwedd tir nasu mae mrhynwr am brawd ac fy malurion y bedd cael weled ef eto yn fy nghnawd. Diolch yn fawr i chi, gweithaf pethau technegol am ymuno hefo ni yn y fan yna. Mae'n dda cael canu. Mi o'n fod fy mrhynwr yn fyw. I know that my Redeemer liveth ydy'r gan yna allan o'r Meseia gan Handel hefyd. Rwan te, mae'r yn wylo. Ac ydyn ni wrth gwrs yn wylo pan ydyn ni yn drist, pan ydyn ni dioddau rhyw golled neu gilydd, pan mae yna rhywbeth wedi dod i ben. A ydyn ni'n wylo hefo'r rhai sydd yn cael eu hunain yn y sefyllfa yna eu hunain hefyd. A ydyn ni'n wylo hefo pobl eraill. Mae Mair yn y fan yma. Dydy ddim yn siŵr iawn sut mae hi am ddygymod, sut mae hi am gario ymlaen heb yr un oedd yn golygu cymaint iddi hi, heb yr un oedd yr rhoi pwrpas i'w bywyd hi.
Felly, mae hi yn y fan yma mynd at y bedd. Ac mae hi'n wylo yn y fan honno. Ac wedi'w chymryd drosodd yn llwyr rwsyd gan y syniad yma bod yna rhywun wedi mynd â corff yr arglwydd Iesu. Bod yna rhywun wedi'w symud o. A dydy hi ddim yn gallu meddwl y tu hwnt i'r syniad yna. Mae dagra hi, mae galar hi yn cymylu gwedd hi i gyd. Dydy ddim yn gallu gweld na phrofi dim byd arall. Ac mae'n siŵr rhai ohonoch chi sy'n gwybod am y profiad yna. Lle dyn ni'n cael yn hunain mewn rhyw le yn galar, yn tristwch, dyn ni'n gallu edrych y tu hwnt a'r tu allan i'r sefyllfa yna. Bod angen rhywbeth i'n codi ni allan o'r sefyllfa yna, i ni godi'n golwg i fyny. A dyna sydd yn digwydd pan mae Iesu yn dod, ac mae hi'n meddwl mae'r garddwr ydo. Ac rai ohonoch chi wedi cael bod yn yr ardd wythnosau dwytha yma dros y penwythnos. Dwi'n yn gwybod ffasiwnolwg oedd ar yr ardd o gwmpas y bedd, ond mi roedd yna rhywun yn tendio at yr ardd yna. Ac mae rai golwg i mewn i'r bedd yma. Dychmygwch yr olygfa rwan a'r angylion wedi bod yn siarad efo hi ac yn dweud wrthi hi ac yn gofyn iddi pam yr wyt yn wylo, wraig pam yr wyt yn wylo. Mae hithed ydi rioed wedi gweld angylion o'r blaen yn edrych i mewn i'r bedd. Mae'n clywed rhywun y tu ôl iddi hi. Mae hi yn rhyw led droi ac yn gweld bod yna rhywun yn sefyll yno, falle. Ac mae'r person yna hefyd yn gofyn yr un cwestiwn iddi hi. Wraig pam yr wyt yn wylo, pwy yr wyt yn ei geisio. Ac mae eisiau bod yn cyflwyno ei hun iddi hi yn y man. A dyna mae o'n ei wneud pan mae o yn mynd ati i alw i henw hi. Mair, medda fo. Ac yn yr eiliad yna, mae Mair yn troi i golwg at Iesu. Mae hi'n troi oddi wrth y bedd gwag yna, mae hi wedi glynu mor gaeth iddo fo. Wedi bod yn edrych i mewn i'r bedd yna, yn meddwl lle mae corff yr arglwydd Iesu ddaru fi weld o'n cael ei osod yn y fan yma nos Wener. Lle mae o wedi mynd? Pwy sydd wedi mynd ag o? Mae hi'n clywed ei henw ac mae hi'n troi at yr un sydd yn galw i henw hi. Ac mae o yn naturiol felly. Mae hithe yn mynd ati i geisio ei gyffwrdd o, i geisio mestyn allan a'i gyffwrdd o. Ac mae o'n dweud wrthi, paid â glynu wrthyf. Yn amlwg bod genno fo gonsern wrth gwrs bod Mair yn y fan honno yn wylo. Mae o'n gwybod beth sydd gan Mair angen i weld. Mae o'n gwybod pwy mae Mair yn ei geisio. Ac mae'n mynd ati ddatguddio ei hun iddi hi. Ond rwsyd neu gilydd, mae Iesu'n cadw i bellter hefyd yn y fan yma. Mae'n, fel da ni wedi dod i arfer bellach, bod hi'n anodd iawn dod i arfer efo social distancing yma, y pellter cymdeithasol, sydd yr ymadrodd anghywir mewn gwirionedd. Am nad ydyn ni yn pellhau yn gymdeithasol, ond yn bod ni yn cael yn dwyn y nes yn gymdeithasol, bodau cymdeithasol ydyn ni. Wedi'n gwneud i fod mewn perthynas hefo'n gilydd, a dyn ni'n mynd i ffindio ffordd o fod mewn perthynas hefo'n gilydd, doed a ddelo beth bynnag fydd yn digwydd. Pellhau corfforol sydd yn digwydd rhyngom ni rwan. Roedd yna bellhau a gollwng gafel yn digwydd yn hanes Mair hefyd a Iesu. Oherwydd bod pob dim wedi newid. Roedd yr atgyfodiad yma wedi newid bob peth. Doedd o ddim am fod yn eu plith nhw lawer yn hirach. Trwy drigaredd yn unig y mae o yn eu plith nhw
rwan am y 20 diwrnod yna tan i esgyniad o. Oherwydd i hangrediniaeth nhw, oherwydd i diffyg deall, oherwydd i siom nhw, oherwydd bod eu calonau nhw wedi torri, mae'r a'r disgyblion i gyd. A mae o'n aros yn eu plith nhw mwyn datguddio ei hun. Ac yn y man, mae o'n datguddio ei hun i'r disgyblion yna hefyd yn ei glwyfau. Trwy ei glwyfau. Pob dim wedi newid. Mae Iesu wedi cydymdeimlo hefo ni. Mae o wedi wylo trosom ni, gyda ni. Ni'n cofio bod Iesu hun wedi bod yn wylo hefyd. Mi wylodd o pan bu farw ei ffrind, i fod o'n gwybod y galle fo ac y bydde fo yn atgyfodi ei ffrind Lazarus eto. A mae o'n wylo rhy fath am bod Lazarus wedi gorfod mynd drwy'r profiad yna ac wedi gorfod marw ac wedi gorfod bod o dan yr angau yna felly. Ac mae o'n teimlo dros ei ffrind a dros ei deulu Mair a Martha yn Bethania. Mae Iesu wedi wylo wrth ddod i mewn i Jerusalem. Yr sul cyntaf yna, sul y Palmwydd, oherwydd bod pobl Jerusalem mor amharod i dderbyn i neges o, ac i dderbyn y cysur y mae o'n dod, a'r gobaith y mae o'n dod, i'w gyhoeddi. Mae o'n wylo trostyn nhw, oherwydd bod nhw mor araf i ddeall ac i dderbyn yr hyn oll sydd ganddo fo i'w gynnig iddyn nhw. Ond mae'r wylo yna yn dod i ben, oherwydd bod Iesu hefyd wedi dioddef, bod Iesu wedi bod yn yr ardd, yn chwysu defnynnau y waed, yn gweddio yn y fan honno ar i'r gwpan gael ei chymryd ymaith oddi wrtho fo. Yn gweddio am nerth i fynd i'r groes ac i fod yn wynebu yr hyn oedd angen i wneud yn y fan honno. Mae o wedi dioddau poen erchyll yr groes ei hun a'r gwaradwydd sydd wedi arwain hyd at hynny. Mae hynny i gyd drosodd. Mae hynny i gyd ar ben. Felly, pam mair wyt ti'n wylo? Pam bod galar yn ddal i afael mwyach? Nid arglwyddiaethau angau mwy ydy un o'r llinellau emyn byddwn ni'n canu i gloi yn gwasanaeth. Mae Iesu wedi gyfodi ac mae'r atgyfodiad yna yn gwneud pob gwahaniaeth i bob peth arall. Mae o'n arwyddo na fydd na ddim wylo mwy yn y man mae Iesu'n agor i fyny ar yn cyfer ni. Mae Iesu wedi mynd i'r nefoedd, i agor y nefoedd yna, i'n derbyn i fod lle mae ef trwy waith o trosom ni. Y lle na fydd na poen na wylo mwy. Dydy o ddim yn wylo yno mwy. A mae o yn cofio amdano ni, ond mae o'n cofio oherwydd pwy ydi o. Mae ef ydy'r atgyfodiad ar bywyd. Bod o yn gryfach, i fod o'n drech, i fod o yn fwy na phob peth allan tristhau ni, yn siomi ni, yn caethiwo ni, a bod yn faich arnom ni. Mae o'n fwy, ac felly does dim angen iddo fo wylo. Mae o'n estyn i obaith a'i gariad a'i lawenydd ato ni. Ac mae o'n deud wrth Mair, mi oedd gennai sleid ar eich cyfer chi yn y fan yma. Wedi gofyn iddi pam rwyt yn wylo. Mae o wedi dweud ac wedi gwneud popeth fel na fydd rhaid i ni wylo mwy. Ac mae o rwan yn ei hanfon hi. Mae hi wedi cael troi ato fo, wedi cael ei weld o ac wedi cael ei adnabod o
oherwydd bod o wedi galw ei henw hi. Ac mae o'n ei hanfon hi allan wedyn i ddweud wrth y gweddill, i rannu yr hyn mae hi wedi ei weld a'r hyn mae hi wedi i'w brofi, bod yr arglwydd Iesu, y meistr yna, y rabwni yna, mae hi'n ei alw fo, yn fyw eto. Ac wrth iddo fo ddod at y disgyblion hynny yn yr ystafell, roedden nhw wedi cloi hunain i mewn, drysau wedi cloi. Faint ohonoch chi sydd a'ch drysau'n dal ar glos yr fod, oherwydd os gennym ni ddim rheswm i fynd allan, dyn ni ddim yn cael mynd allan drwyddyn nhw bellach. Mae Iesu dydyn nhw ddim rhwystyr iddo fo ddod yn agos at ei ddisgyblion ac i lefaru gair ei hedd, i lefaru i dangnefedd wrthyn nhw. Dyma'r tangnefedd y mae o'n ei rannu hefo ninne hefyd. Tangnefedd i chwi. Sefyll yn yn canol ninne. Ac y mae o yn yn hanfon ninne allan. Yn galw'n henwe ninne hefyd fel Mair. Ac yn hanfon ninne allan i wasanaethu. I garu'r byd yma mae o wedi garu gymaint. Wedi rhoi hun tros y byd yma. Yn gofyn ar ei ninne fod yn rhannu'r gobaith a'r cariad yma yn yr un modd. Mae o'n gwybod yn henwe ni. Mae hynny'n gysur mawr i ni. Mae'n henwe ni, medde Eseia, wedi ei hargraffu ar ei ddwylo fo. Mae o'n dangos ôl y clwyfau yna i'r disgyblion. A maen nhw'n dod i gredu mae fo ydi o oherwydd i fod o'n dangos y clwyfau yna. Wedi cario'r clwyfau yna drwy i angau, drwy i atgyfodiad mwyn dangos i ni gymaint y mae o yn yn caru ni, mae drosom ni yr aeth e fe i'r groes. Beth bynnag fo'n siom, beth bynnag fo'n achosi tristwch i ninne heddiw yma. Ac ar draws yn byd dolurus ni. Mae yna ryfeloedd yn dal i ddigwydd. Mae yna ofnau yn dal a phobl yn gaeth iddyn nhw. A mae yna afiechyd yn lledu. Eto i gyd. A mae yna obaith yn cael ei rannu. A mae'r Pasg yn llawn o'r gobaith yma. Ac mae Iesu eto'n galw ar yn henwe ni ac yn dweud wrtho ni i fod o yn fwy na phopeth arall all yn tristhau ni oherwydd i fod o wedi trechu angau y gelyn mwyaf, wedi sefydlu trefn newydd eto ar yn deuar ni ac wedi gwneud hynny drwy i atgyfodiad cryf trosom ni. Cyn i ni ganu'n henyn ola, dowch i ni roi diolch am y pethau yma. Dowch i ni weddio. Diolch i ti arglwydd, dy fod ti'n fwy na dim allan rhwystro. Yn fwy na dim allan tristhau ni. Yn fwy pob amser ac ym mhob man na dim sydd yn anobeithio ni arglwydd. Dyn ni'n cyflwyno'n sefyllfaoedd bob un ohono ni'n cartrefi yn hunain y bore yma i chdi, gan ofyn i ti oleio o'n blaenau. I ti ddatguddio dy hun i ni drwy gawodydd dagrau arglwydd. I ti fod yn llefaru yn henwe ni. I ti fod yn agos ato ni. I ni gael dy weld di fel y gyryden ni o arglwydd, fel gyrwyt ti o arglwydd Iesu. Ac i ni fod yn gallu addoli di ac wybod dy fod ti bresennol yn plith ni. Dy fod ti'n yn caru ni ac wedi rhoi dy hun yn llwyr trosom ni. Dy fod ti yn fuddigol dros angau i hun, yn agor y nefoedd i ni ac yn rhoi i ni bob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd wrth i ni gael y gobaith anhygoel yna y byddwn ni rhyw ddydd yn cael bod gyda chdi ac yn cael dy gwmni di rwan a phob amser. Helpa ni rannu y newyddion da yma sydd yn newyddion da yn wir nid i ni yn unig
ond i bawb o'n cwmpas ni, ein teuluoedd, ein cymdogion, ein ffrindiau, ein byd i gyd, arglwydd. Yn dy enw di, dyn ni'n gofyn. Amen. A dwch i ni ganu, i gloi yn hoedfa y bore yma. Gorfoleddwn oll y nawr. Daeth golau'r nef i nos y llawr. Mae'r gŵr a ddrylliodd rym y bedd yn rhodio yn rhydd ar newydd wedd. Rhawn fawl ar gan i'r uchel dduw. Mae Crist ein Pasg o hyd yn fyw. Diolch yn fawr i chi am ymuno hefo ni y bore yma. Dewch i ni rannu'r fendith i gloi yn hoedfa. Gan ymuno eto, Pasg hapus iawn i chi. Halleluia, mae Crist yn fyw. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.